me do bubble. Oke, Faiti. Buruan. Nah, oke guys, jadi hari ini Mbak Wulan ada di Disneyland ya guys. Hai, masuk. Lagi. Jadi di sini sama Sasi, hai Sasi, sama temennya Mbak, sama Sam. Pergi jauh, aku pergi jauh. Awas Darling, yang benar, nggak boleh kayak gitu. Sama Maggie juga. Lihat sana, no this picture. Gayanya kayak gimana, posnya, kakinya yang benar gimana? Yang cantik gimana? Itu kayak ini katanya kayak Donald Duck-nya itu.